Apa lagi? Lihat dulu. Nah. Balik. Bersih, bersih. Ya, minum kopi. Ini ada, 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 ada kan? Ya. Gimana ya? Sek, sek. Hé, hé. Hé. Pacang molahang upat dué. Nah, inggih punika atur titiang kasinoman nika. Bos. Pak Wayan Sunarta, Pak Susah, Pak Wo, Ica, Pak Ica. Oke. Sampun wénten Jack. Wénten punika balon, balon. Punika sareng tiga nggih. Pak Tumbuh siki. Dia lahir, nah. Dia lahir, kan? Anaknya lahir. Lipat. Wes, Sam. Ring sajeroning ngamargiang kadarmanan punika, malarapan antuk manah sané suci nirmala. Daging rawa. Sang Barata Suci maka miwah Barata Nabi. Sané mangkin, sané sayap puniki caru dué, sané katur kula. Sané mangkin ada saya puniki caru dué sané katur kalih. Ada saya puniki tebasan caru dué rauh kaprasantun puniki ring jaba. Ampun, ampun, Bang Gito. Kuasa asapunika antuk dané patih Jayendra pabuat bauku. Iya, nada. Nggih, raris mangkin larang. nunas titiang puniki ring Ratu Ida Dané krama, mangda siaga puniki ring ajeng jagi nedunang Ida Betara. Aduh, pakéling titiang. Tidué sané katur ring taman. Atur ring Ratu Kapiji, ring Ratu Puji, rauh ring biasan panggongan. Pamuput petung taler ring istri, taler ring pamuput petung ayu, wénten sampun kirang langkung wénten rasa diri. Biasa ring angga juru. Sampun becik, bénjangan rawuhé wénten piteket sajeroning pamargi, titiang sané nénten durung, sané durung prasida katur, angga yowana sané durung prasida katur ring anggihan saput punika, bénjangan malih icén titiang ring taler ring pamuput istri, taler wénten tiga taler. Atur titiang ring angga serati wénten ayah-ayahan anyar puniki, mangda ida dané tansah taler uning sajeroning pamargi, wénten mulya tios nika, niki Nyoman Sulandri, puniki angga serati anyar, marenan ring serati pacang ring sajeroning ayah-ayahan ring Kahyangan Tiga. Nggih. Ring titiang layang mangkin, awit mangkin, ampun, ya, ajeng ida dané, ya, ida dané, ampun, taler sareng sami, pacang ngiring titiang, ayah, ida dané ngabih, utawi tedung, jelasan dengan Gusti. Indik tumbuk ing bumi kayu. Betara, pinaka jumah. Rauh ka Turu Manggala dué tetep. Sané mangkin dari Kakak Bintu ini, raris dampa. Ini. Tetep dampa. Pun, pun. Ampun. Sekali lagi tiang puniki, majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Ratu sami sampun polih tirta pangarisuda, ngiring sané mangkin mapidabdab pacang atur sumabakti. Pinih riin raris suba kupangkara kalih rauhang sarira, raris Ratu ngaturang sembah puyung kaping ajeng. Raris, munggah. Inggih, betul. Kirang langkung sawatara galah jam 6 semeng, indik titiang pacang molahang inggihaning suku padué. Sampun kénten inggihaning wali Ida Betara. Sampun kénten sekaa gong jangkep, usan sekaa gong. Sané wau, sané pacang abih Ida Betara, jangkep taler. Inggihaning, sampun pesan punika sareng titiang, Bapak Bupati nénten prasida rauh bareng titiang, mawinan wénten Ibu Mega puniki ring Bali nggih. Beliau nunas sampura banget ring Ida Dané krama sareng sami. Sampun kénten Ida Dané krama lanang kasarengan bénjang sareng Bapak Kapolsek, Rahina Semang ngolahang puniki nyarengan mebat puniki nggih. Kak, saking napi niki, Pak? Nggih, pemulung dados delep niki. Nggih. Angin lambat gitu. Nah, ini, Bu. Ini aja klasik san, ya. Hah? Ais, toh. Sing taén, sing udah repuk cananya baca ilang kan. Ya, kan? Hah? Kan? Ini pembantaian, ya. Iya, Bapak Dijang. Iya, iya, weh. Mas, sate-sate, Mas. Berapa, Mas? 10.000, Mas. 10.000, Mas. Jadi itu harus ambil. malu, Mak, Pak. Oh. Né sing main-main né. Inggih. Kacerita ri sasampune puput punika panggung. Langsung ke bakti aja lo. Mapi, mapi bagus. Mapi, mapi bagus. Hah? Mapi bagus. Ngomong jangkit. Pemuda ni. Adi pemuda bengong. Hah? Adi pemuda. Ada calon-calon. Malu ni jangan calon-calon. Hah? Wéh, senang dia pakai foto dia. Wéh. Halo guys. Wéh, ada yang mantap nih. Yén ba mengkeb ja malih, ba. 2 minggu. masunu. Ayu kita kawitin, ayu kita sumanangsaya. Wénten wisama lantas. Yén sapunika ning kayun manungguh ratu. Sang Hyang Brahma wenang tinugraha kandha. Saking yoganira Sang Hyang Wisnu Mijaya Kamandalu. Saking yoganira Sang Hyang. Moga-moga prasama panyak ana maring umadawa amangguhaken sida bagia galang. Om Kartiam Nama. Om mapiranti wangun Sekar. Inggih, terus. Sané mangkin taler mapiranti wangun Sekar, ayah katur sembah bakti diri, macam. Jos dah, eh? Oh.